Асхыс аймаандағы Сағай чазызы ікі чыл пазынаң пір кӱнге саңай таныҷа чох алыс парадыр. Мында нинҷе-нинҷе хыр пулуңнығ тадар иблер турғлабысча. Оларның ибіре хакасский пызыхтығ чон чарбылығ ӱгре хайнадып, потхынаң хан пызырып, улуғ маң чохта хайынча. Пу чазыда хакастарның Сут ӱлӱкӱні Тун пайрам таныхталча. Пӱӱл ол 30 июньға киліс парды. Чыылысхан чонны улуғ пайрамнаң республика пазы Виктор Зимин, Асхыс аймааның пазы Абрек Челтыгмашев паза улуғ аалҷылар чылығ алғыстааннар. Культура тоғынҷыларына ӱлӱкӱнні иртірерге кӧп министерство хабасхан. Прай 12 аймах площадка тоғынған. Оларның пірсінде Хуртуях тас музейінің тоғынҷылары айраннаң хазыхха тузалығ оңдайларынаңар чоохтааннар, марығлар иртіргеннер. Хости тізең талғаннаң иділген ас-тамахтың аймағы чон хайиина сығарылған. Ус холлығларның тоғыстары хыринҷа харах тастабин, ідӧк иртче чох полған. Саха чирінең килген кізілер апарыбысханнар, хамнарды алчалар. Олғаннар мына хылыстар мындағ алчалар постарына. Чонның кӧбізін постпин тутхан спорт площадказы. Мында пис аймах кӧрімҷе марығлар парған. Кӧрігҷілер национальный кӱрес салтарын читікпин сахтааннар. 58 килограммға читіре кӧдірімде Василий Топоев чиңіс тутхан. 2016 чылда ол ибзер мында утхан темір аттығ нанған. Пу чылда, ниме, харбасхам международный турнирде гран-при Ивана Поддубного ут полғам. Анаң пістің ещё турнир полған Эстонияда, анда тоже ут полғам турнирде. А чемпионат Европы. Абатуллин Константин. Пятое место. Вышел в финал. Пӱӱл машинаны соорығдағы ол Семён Терещенко утып алған. Ол республика пазының ӧӧн сыйы ӱчӱн 73 килограмм кӧдірімде Станислав Челтыгмашевнең хазыр кӱрезіг апарған. Кибіске 200-ке чағын спортсмен сыххан. Чиңісчілерге телевизорлар, холодильниктер паза велосипедтер читірілген.